Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera semua. Pada perkongsian kali ini, saya nak berkongsi tentang sedikit sebanyak asas berkaitan dengan Journal Citation Report, JCR. JCR ni adalah satu kita boleh katakan satu platform penting untuk para penyelidik mengetahui tentang sedikit sebanyak latar belakang tentang jurnal, boleh buat analisis jurnal-jurnal yang terindeks bawah WOS terutamanya. Okey. Cara paling mudah kalau kita ada beberapa tajuk jurnal yang terindeks WOS ni, kita masukkan saja. Contoh, kalau ni saya tulis fuel. Okey. Dia akan keluar terus jurnal tersebut dan beberapa maklumat lah yang berkaitan. Okey. Maklumat saya terangkan satu-satu. Kalau kita gunakan kaedah ini, dia lebih sesuai kepada kalau kita tahu nama jurnal yang kita nak hantar ataupun nama jurnal yang kita nak tahu. Kita just tulis and then kita klik dan kita akan diberikan info yang terperinci. Kalau kita tengok dekat sini, ada maklumat jurnal and then dia punya penerbit dan kategori. Ini yang penting. Kategori, kalau kita tengok dekat fuel ni, dia bawah energy and fuels and then engineering for chemical. Kalau kita scroll down, kita akan nampak trend of dia punya impact factor and then dia punya citation. Tapi yang paling penting dekat sini lah, kalau kita sebagai pengarang untuk decide, kita akan tengok dia punya trend of impact factor. Tapi yang sebenarnya impact factor ni dia tak menggambarkan quartile bawah sesuatu kategori. Ada jurnal yang impact factor yang nampak macam tak berapa nak tinggi, tapi dia masih quartile 1. Sebenarnya quartile ni Q1, Q2, Q3, Q4, dia based on kategori apa yang dia terletak. Okay, untuk mudah faham saya lanjutkan ke bawah. Kalau kita nampak dekat sini ada rank. Okay, kita klik dekat sini, baru kita tahu. Okay, tadi jurnal ni ada dua kategori kan, energy and fuels, lagi satu energy and engineering for chemical. Okay, kalau kita tengok satu-satu, energy and fuels, dengan impact factor yang diberitahu tadi 5.578 impact factor yang terkini, and then dalam bawah kategori energy and fuels ada 112 jurnal semuanya. So kalau Q1 adalah top 25%. Okay, the first 25% of journal dia punya rank, dia akan bernaung bawah quartile 1, and then quartile 2 maksudnya 26% hingga 50%, and so on lah, sampai Q4. So journal ni dia adalah tempat 24 daripada 112. Okay, so of course dia adalah quartile 1. Okay, and then kalau engineering, for chemical engineering, dia masih lagi quartile 1 sebab dia tempat 18 per 143. Ini saya tunjuk yang maklumat asas lah untuk penyelidik buat
uh, preliminary decision lah untuk pilih berapa journal. Okay. Contoh kalau kita ada journal yang lain yang berkaitan yang kita tahu. Kita ambil bioenergy. Contoh bioenergy research. Kalau dekat sini kita nampak dia punya penerbit dia. And then dia punya kategori environmental science, energy and fuel. Ni lagi satu yang saya tak maklumkan tadi. Publication frequency ni adalah kesilapan dia lah. Setahun tu berapa kali. Mungkin 4 kali. Most of the journal yang ada yang hebat dan regular issue dia 12 lah. Okay, so dekat sini impact factor dia 2.195. Kita terus pergi ke rank. Okay, kalau kita tengok bawah energy and fuels, dia ada tempat 73 daripada 112. Kalau macam tadi, dia punya rank dia adalah energy and fuels 20 per 103. Kalau yang ni dia quartile 3. Okay. So, untuk bawah environmental science pun dia quartile 3. 114 per 265. Kadang-kadang ada jurnal yang kategori A dia quartile 3 tapi kategori B dia quartile 2. Kadang-kadang satu Q1, satu Q2. Terpulang pada kita lah untuk buat decision. Okay. Saya dah tunjukkan kalau kita ada target journal lah. Tapi kalau katakan kita tak tahu, tak ada idea macam mana nak tak ada idea nama journal, tapi kita tahu tentang kategori yang kita nak pilih berdasarkan kita punya research background. Okay, so dekat sini untuk mudahkan kita, ini list of categories. Kita just fokus kepada ni, journal by rank. Kita klik dulu. And then kita select categories dulu. Okay. Kita boleh pilih banyak kategori. Tapi kalau lagi banyak kategori, lagi banyaklah dia punya cerapan data. Contoh saya nak ambil bidang saya. Kalau kita tak ni, kita boleh ambil multidisciplinary. Tapi kalau kita dah tahu satu fokus bidang, contoh kalau kita buat organik, kita boleh ambil organic chemistry. Ni kalau bidang kimia lah. Okay. Tapi kalau kita punya kerja-kerja tu ada engineering background, ada kalau dalam kimia ada kinetic study, ada dia punya rate of reaction so kita boleh pergi ke engineering chemical ni. Tapi kalau kita buat ada berkaitan energy and fuels. Okey, kalau kita contoh saya punya bidang lebih kepada kajian saya melibatkan energy and fuels. Okey, pilih ini. Lepas tu of course kita akan ambil JCI yang terbaru. Okey. And then kalau yang ni saya nasihatkan kalau untuk yang sains kita stick to SCIE ni lah. And then yang lain dekat sini kita boleh kalau kita nak quarter 1 dengan quarter 2 saja. Dia boleh. Kalau kita tak klik dia akan bagi semua. Tapi katakan kita nak buat quarter 1. Nak tengok jurnal-jurnal yang boleh buat Q1. Kita terus tekan submit. So kita akan dapat list of
Q1 punya bawah kategori energy and fuels. Ini semua Q1. Contoh kalau nak quarter 1 and quarter 2, tekan submit balik. Dia akan update. Ni adalah Q2. Okey, kalau kita tak yakin, mungkin quarter 1 terlampau tinggi. Lepas kita dah consult dengan supervisor kita pilih quarter 2 saja. Dia akan bagi quarter 2 saja. Kalau kita pilih semua, kita unclick, pilih semua, dia akan bagi semualah. So ada berapa jurnal dalam bawah energy and fuels? 112. Macam tadi yang saya tunjuk yang jurnal individu tu 112 kalau energy and fuels. Tapi kena kira, ni kita kena kira sendiri 25% yang pertama dia Q1. And then 25% yang kedua dia Q2. And the rest. Okay, let's say kita dah tak nak energy. Ambil chemical engineering. Okay. Saya nak Q1 saja nak hantar. Ini adalah chemical engineering. Sesebuah jurnal tu macam saya tunjuk tadi, dia boleh ada banyak kategori. Kadang-kadang ada 3 kategori. So ni semua jurnal yang masuk bawah chemical engineering lah. Let's say saya ambil Journal of Catalysis ni, Q1 Saya klik. So saya akan dapat dia punya background info. Macam yang tadi, yang individual punya search tadi. Ni lebih better lah sebab you ada pilihan, banyak pilihan journal. And then you boleh study satu, one by one lah. Dia punya publication frequency 12. Ada jurnal sampai 24 pun ada. Sebulan 2 kali. And then kategori dia chemistry, physical, and engineering, chemical. So kalau you buat physical, chemistry, and then engineering, okay, you boleh hantar. Kalau you buat organic, you tak boleh hantar. Okay, ni catalysis. Dia punya impact factor, nampak trend dia lebih kurang. So, journal ni apa? Kalau lebih kurang, dia lebih stable. Dia kalau meningkat, maksudnya journal tu lebih membangun lah. Selalunya journal yang baru, and then kalau dia meningkat, maksudnya dia ada harapan makin tinggi. Tapi kalau dia dah lama, makin lama makin turun, maksudnya journal tu boleh jatuh daripada Q1 boleh jadi Q2 atau Q3. Sebab apa? Dia tak sustain dah. Dia punya pengeluaran dia tu, dia ada untuk impact factor ni ada berkaitan dengan citation, jumlah dikeluarkan, jumlah citation. So, secara mudah dia maksudnya makin menurun lah. Tapi kalau journal tu dia punya trend dia mendatar, maksudnya dia sustain. Kalau impact factor dia dah memang tinggi. Tapi kalau impact factor dia memang rendah, maksudnya dia tak ada improvement lah. Itu salah satu cara kita nak analyse secara rambang. Untuk kita yang researcher yang muda-muda ni bagus lah kalau kita dah tahu sedikit macam tu. Okay, so kita klik dekat sini, run. Okay, kalau kita tengok dekat sini, chemistry, physical, dia tempat ke 29 per 159. Maksudnya dia quarter 1. Engineering pun sama, quarter 1. Okay, saya nak tunjuk satu jurnal yang pernah saya publish. Biomass and Bioenergy. Okay, jurnal ni ada 3. Dia punya kategori. Macam saya cakap, bidang saya ada energy and fuels. And then bidang saya pun ada background agriculture engineering. Maksudnya saya melakukan kerja-kerja about technology engineering terhadap
bahan feedstock daripada agriculture punya ni lah, feedstock. And then ada biotechnology and applied microbiology lah. Dia punya impact factor dia 3.551. Okay, kita terus pergi ke dia punya rank. Saya nak tunjuk contoh Okay, dekat agriculture engineering, dia tempat dia 3/13. Maksudnya dia quarter 1. Tapi biotechnology and applied micro, dia tempat ke-44 daripada 156. So dia Q2. Energy and fuels pun dia Q2. Okay. So kita boleh tengok dekat sini lah. Dia ada kategori ni yang macam saya cakap mula-mula tadi. Ada kategori dia Q1 tapi the rest kategori maybe dia Q2. Mungkin juga ada kategori dia Q3 tapi jarang berlaku. Selalu kalau Q1 dia punya kategori lagi satu, kalau jatuh pun Q2. Sebab impact factor dia tu kalau Q1 tak adalah bawah 3. Selalunya semua atas 3. Okay. Saya rasa itu saja setakat ni perkongsian. Cuma kalau nak lebih detail, bolehlah tuan-tuan perempuan go through one by one. Sebab dia terlampau banyak. Dia punya instrumen dekat sini, tools dia banyak. Tapi basically function kalau kita gunakan JCR ni, saya dah tunjukkan untuk buat apa. Kalau untuk quick review tentang dia punya background journal, kalau you ada 2-3 journal nak compare ataupun you tak tahu journal apa nak ni, tapi you tahu kategori, you just select kategori and then you submit. And then JCR ni sebagai dia punya tools untuk analyze journal punya background profile. Okay, itu saja. Jangan lupa klik like dan subscribe untuk info-info yang akan datang. Saya akan cuba bantu dari segi keperluan asas sebagai penyelidik. Itu saja, insya-Allah. Kita jumpa lagi untuk siri akan datang. Assalamualaikum.